Ɛ nɛr malä kɛ nhiam kä na diaal kɔn tin ba jɔw mɛ ba jɛ liŋ. Ɛn bia kä mal. Ɛn dämandun ni cäŋ Kuɔth Nyiɛk no̱o̱ŋ yɛ ruacɛ mɛ. Ɛ kä Nuer Online TV channel banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ. Ɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ca jɛ no̱o̱ŋ kä jɛ. Dɛr guan wä dee rɔɔd kɛp ikä kɛ jɔw wä gua ba lat gua̱a̱th ɛmɛ Sultan Luny Wec. Ɛnɔ wut ɛ nɛn yɛn ɛmɔ ɛ kuäär. Ɛn banɛ jɔw dɛ banɛ jɛ liŋ kä mɛndan ɛn ɛ bɛ lat kɔn. Ɛ jɔw lat ɛ jɔw mi gua lo̱ŋ mi go̱o̱ran wä dee rɔɔd ɛ liŋ ikä, you know. Ɛn i̱ canɛ jɛ liŋ kɛɛl, wanɛ thi̱n kä mɛndan ɛn cɛ lat. Mal mi gɔaa. Mal ɛ James. Gɔaa lo̱ŋ. Ala ɣöö ruacdä bɛ ciaŋ. Ruacdä bɛ ciaŋ. Yɛn mo̱o̱r ci nyuuri. Ala dhɔr mɛ kɔat dee jɛ kɔɔk. Cɛ wä ni kä di̱n ëë. Ŋära ram mi ruac naath. Dhɔr mi cia guiyɛ. Cäŋ ɛ ka̱n ti derɛ ɣɛn. Tɛ kam ni nath. Ɛ ɣän ni mi kɛ kɛ män ca kuɛn. Mi turuk la liɛm kɛ mɔ. Bä wä liɛm. Cɛ turuk wä liɛm. Ca wä moc welcome. Yɛn te bɛɛr. Ŋun yɛn. Ca dee wä pär jiäk ni yɛn. Täm mi cia ben wanɛ. Ci turuk ku ben wanɛ. Cɛ ben dhɔrɛ dan cɛ ŋun cɛ guɔ̱ɔ̱r. Tämɛ rul jɛ da̱ŋ. Mäni ti tämɛ. Thinɛ kɛ nyin tämɛ a tha̱a̱n yɛn mɔt dee kui̱. Jap kɛ jiɛn naŋ kä ni wi̱c jäl. Wäkɛ gua̱a̱k kua̱n. Ba gaat ba̱ny wanɛ. Cäŋ tɛ jur mi ci lo̱ ben ɛ cɛ kɛ naŋ. Ɛ wä dee lut in. Cieŋ. Ɛ ɣän mi wec dɔɔkä. Kä wec mor. Biakä moc mi pɛt pɛt. Mi ca gaatkiɛn bi lɛ nyɔk bäny piny. Wa kuän go̱ri kä wal gak. Yal wä go̱ri kä yiëëdi. Nɔmɔ cä lä nhiamdun. Ciekɛ mëë cia ka̱mä. Tämɛ dhɔr. Tɛ ti yian ŋi̱thi̱n. Thar ben mɔ ti yɛn thi̱n tämɛ. Mi yian ɛ kɔn gaat pa duayɛ. Thilɛ kɔm mi di̱i̱r mi ci mi nyuur thi̱n. Kä kɔmɔ. Tɛ rɛy puɔ̱ɔ̱r kɔ bɛ jɛ lo̱ŋ. Kä puɔ̱thi̱n. Mi rɛwdɛ. Mi diɔ̱ɔ̱kdiɛn. So jɔw liŋ yɛn a gua̱a̱th ɛmɛ, thiec cɛ ka̱n ɣöö dɔ̱ŋ derɛ tekɛ mi dee ka̱m community. Cikɛ mɛn da̱a̱n ŋäc kɔn ɛn ɣöö, nɛy ti ŋuan cuc kɛn, but mi ci kumɛ cɛ lät thi̱n cɛ ŋuan cɛ kɛ rialikä, ce̱tkɛ ɣöö dɔ̱ŋ cɛ kɛ moc, kɛ payam, kiɛ cɛ kɛ moc kɛ gua̱a̱th mi bi kɛn wi̱i̱n bi kɛn a jek thi̱n, ci kɛn ilɛ la jiɛn bikɛ lɔ gua̱a̱rdiɛn, kɛ ɣöö kɛn walɛ kɛn jiɛn bikɛ tɔ̱ɔ̱ŋ, bi kɛn naŋ, bi kɛn kulɔ naŋ, ni gua̱a̱rdiɛn dɔ̱ŋ wä kɛn kuak thi̱n bikɛ kuän kulɔ wä no̱o̱ŋ. So nɔmɔ a jɛn yɛn ɛn ɣöö bɛ cɛ lo̱ŋ ɛnɔnɔ. Ɛn canɛ jɛ liŋ kɛɛl wanɛ wä wä nhiam. Duel wal, tämɛ la nuɔ̱ŋ ni mi tɔɔt inan. Ni wiaa wä luäŋ, kɔn kuäär jɛ la ri̱t kuak mɛ. Tämɛ cä nɛy kɛ luaak dumɛ nan ila pi̱i̱ thiër kɛ ji̱ thiër mɛ lath wanɛ. Kɔn gaat ɛ ti cuŋ di. Mi wä tem mi wä ben, mi lɔ ni wal gak. Ca kɔn lim kɔn ji̱ dhɔaar. Tämɛ dhɔr mɛ cä ŋi̱i̱c tɛ mi ci tuɔɔk thi̱n. Tɛ gat mi tɔt inɛ ci jɔal tuŋ bok. Cɔ ŋa wi̱i̱ wanɛ. Yɛ yut ikä te ni nyuur thar dhar wanɛ. Ɛ kɔn i̱ kam nɛ yɛ duth piny nyɛ wanɛ. Kɛ nan duel wal. Mi nɛn yɛn ɛmɛ duel wal rɛy dhuaaran ɛ wi̱i̱ni mi, bɛ cɛ lɔ̱ŋ ala duel wal. A yɛl ɛ kɔn ala ni ciaŋ ɛn ɔ kɔn wä tëë ti ŋuan lɔ̱ŋ ti dak kä kɔn. Tëë ti dak kä kɔn, special duel wal mi very important rɛy dhuaaran. Message liŋ yɛn ɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ thuɔ̱k kɛ nuɔɔk dee naath dee kɛ focus kɛ mi naan dee nuɔɔk naŋ nhiam. Mi dee duel wal tëë thi̱n diɛw jɛ thilɛ gat mi dee li̱w cɛ mi ca liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Duel wal ɛ main thing kä community nuɔɔri, kä society nuɔɔri. Mɛ go̱o̱r nuɔɔri dee kɛn lät thi̱n ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. A nyɔk duŋ ca̱ri bɛ, bɛ cɛ lɔ̱ŋ. Ɛnɔ, go̱o̱r jɛn wä bia message in bia liŋ a gua clearly, kɛ mɛ na, titini, these are the things tin kɔn in go̱o̱r kɛ liɛŋ kä community. Tin kɔn in cu nyaak kɛ tin jɛ kɛ bec. Canɛ jɛ liŋ kɛɛl. Ɣän gaari, kɔn kɔn moor. Tämɛ nɛn ɛ yiëë cieŋ kaw. Rɛɛ tɔ yakɛ yiath piny tämɛ. Wä jäl mëë dan ɛ ca ba̱ny piny na wä kiir ca kɔn lɔ yiath piny. Gɔny ni cuɔl dun. Ca gɔaa tämɛ. Thil mi lo̱ŋ nɛy thi̱n. Ɛ kɔn wuni mi yɛn ɛ mo̱r. Wur lɛ nɛy lɛ moc kɛ war cieŋ kaw la ka̱m kɛ cieŋ kaw kä muɔc kɛ thɔabuny. Ka̱mɛ jɛ nɛy. Tämɛ dhɔr mɛ thaak kiɛk ni ɛn bɛɛr mɛ piny. Kun a rit tämɛ ca cieŋ. Jɛn dhɔr rɛɛdan ni dieth ɛ kɔthin ni kä gua̱a̱ri ni kä ma̱a̱ri. Ci min mi ci nɛy wuni. Mi ci ben kuäär la wa gat wec rɛ̈t, gat wec rɛ̈t. Gat wec rɛ̈t ɛ dhämanɛ. Yɛn mor ci nyuur gaat kɔn ci lɔc ɛ tɛth thiaŋ. Tɛ nyam mi ca naŋ ɛ jäpɛ. Ya pec kuëël. Cɛ jɔɔy. Cuk rum kä ko̱r. Jɛpɛ. Ɔ kɛn ciek gat duɔ̱ɔ̱r diɛ. Kɛ ji̱ dhuaar mɛ. Cikɛ jɔɔc thiaŋ. Kɛ ben ɛ kuɔ̱ɔ̱t. Ɛ ɣän nɔmɔ yɛn man i̱ gan. Mi ci män da̱a̱r ɛ jɔɔc dhɔran kɛ ben kua̱r. Ɣän i̱ tɛth luaac mi di̱i̱t. Bɛ wä ka̱m kɔn. Bɛ tha̱a̱ŋ yɛn ka̱m moor bä kɛ kɔn moor. Kɛ kɔn moor. Mɛ bɛ luäŋɔ. Ciɛ mi cia li̱w in tämɛ kɛ deth bɛɛl ɔ. Ciɛ ɣän. Ɛ ɣän i̱ kuän la bo̱o̱th ni jɛn. Kuän la jal a wäl ɔ. Bi wal diaal kun wä nööŋ. Ɣän i̱ kuäär ruacdä bɛ cäŋ. Dhɔr ɛmɛ dhɔru. Ɛ dhɔru. Mi tɛk mi nyan ji̱. Biɛt ɛ gar. Mi tɛk mi nyan ji̱. Bia lar kɔ kɔn bɔw ti kɔ len ji̱n kɛɛl kɔ kɔ. Mi go̱o̱rɛ Jubɛ ba bi kɔ köt ba wä Jubɛ. Kɛ tetdu ba kɔ lat ba kɛ ji̱ luäk. Kɔn cap. Ɛ ɣän i̱ tämɛ. Mi ci nyuurä. La tɛk kɛ thiathi ni ɛ inɛmɛ ca cu lɛl lɛ cieŋ wen. Ci nɛy ti thi̱n. Ci nɛy ti thi̱n. Gat kɔŋ ci nɛy ti thi̱n. Kɔn pi̱th nɛy ni kɛ wuɔt wuɔt ti. Cath ni ɣöö kɔn cieŋ wen bakɛ gaak. La ka yäŋ yarä lɛ wä jɛ thar kɔŋ ni. Ci ram mi ruac nam yiem ta̱a̱ mi cä nɛy ti thi̱n. Guay, jɔw ca liŋ, ta̱a̱ dan ɛn, ti nɛ kɔn kɛ jɛ rɛy wecin binɛ mi. Ɛ min thiec kɛ lo̱ŋ kä kɔn kɔn Nuɛri. Most the time, mɛ la kɔn mal a go̱r ɛlɔ̱ŋ. Nɔ. A duɔ̱ɔ̱pɛ dan ɛn dee Nuɛri dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ. It is the only thing mɛn dan ku kɔn fight kɛ kui̱dɛ, by the way. Thil mi dɔ̱diɛn. Nɔ, mi mat na rɔ̱diɛn, kä ri na kɛ nhɔk kɛ rɔ̱diɛn, ɛŋu mi dee kɛn, ci development cɛ bi dhɔran, special duŋ duël wal mi bec bec. Mi liŋ yɛn ɛmɛ, ala riɛk dhuar kɛl mi cɛ thuɔɔk. Ce̱tkɛ tɛm liŋ ɛn mɔ gua̱a̱th mɛn ɣöö tëëkɛ duel wal, go̱o̱r kɛn duel wal, thilɛ duel wal. So bia dhil ŋa̱c ɛn ɣöö ci duel wal kä ruaadɛ, kä ci ɛn dhɔr mɔ kä ruaad te rɛy cuc kä mɔ. Okay? Ala cuc kɛɛliw tëë dhɔr Nuɛri kɛɛliw. So one message mi ca ŋun ɛ community kɛl rɛy dhɔr Nuɛri bia ŋa̱c ɛn ɣöö wëë kä Nuɛri diaal. Ku kɔn diaal ku kɔn touch. Kɛ ɣöö jɛn cuɔ̱cɛ cuc kɛ kɔn. Duundɛ mi ca kuɛr ca jɛ kuany bɛ wä la̱n ti gööl kɔ̱kiɛn cɛ bi go̱r ɔ bɛ Nuɛri bɛ kɛ mat kɛɛl, cɛ bi go̱r ɔ ni ɣöö bɛ Nuɛri bɛ kɛ moc kɛ mi dee kɛn cam. So nɔmɔ jɛl a riɛk kɔni. Ɛ jɛn message dan go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl ɛni bia tekɛ mal ban nyɔk jɛ kɛ lɛ riɛn. Bye bye.